No me puedo creer que vaya a decir esto, pero creo que este influencer estalló su avioneta de 20.000 dólares simplemente por los likes. Se lleva su pequeño avión y de repente a mitad del trayecto se paran los motores. Tiene que abandonar el avión y este avión se destroza contra la montaña. Lo primero que te tienes que preguntar cuando ves estos vídeos es por qué hay una cámara presente, o muchas. Y si te fijas, en el avión hay 3 GoPros montadas estratégicamente. Más resulta que el hombre tiene un palo selfie cuando se lanza del avión. Lo más normal del mundo, ponerte a grabarte cuando tu avión se va a estrellar. Además también hay otra cámara detrás y nunca se ven los controles que fallen los motores. Además, en la descripción del vídeo da las gracias a Rich Wallet por sponsorizarle el vídeo. Bueno, ¿y a quién le importa que haya estrellado su avión, no? Pues sinceramente a muchísima gente. Puede haber gente donde se estrella, puede haber animales, puede causar un incendio. Y claramente este tío lo ha montado todo. En fin, sígueme para más vídeos como este, porque sigo a Mike.